जादों नोंलाय? मानसि दंना गैयालै? माथो गाबबायसो दंलै? मा जादों नोंहालाय? माथो आदासो दे जिराययावनो माथो खौरांमोन आदा? दाखालि लोंनाय सेरेबनि बाखिखौसो होनो फैदोंमोन। मानोथो गाबदोंमोन? मा जादों नोंहा? जेबो नङा आदा। जेबो जायाखैबा मानोथो ओरै गाबबाय थानाय? माबाफोर जादोंबा खोन्थाना ला। होनबासो आं नोंनि दुखुखौ मिथिनो हागोन ना? आंखौ बयबो हारसिंखाय गाज्रि नोजोर नायो। बिमा बिफा गैजायो होनना आंखौ मिनिगासिनो। बिदिसो जाबायना? मानसिफोरा बुंनाया बुंबायानो थागोन। मा खालामबावनो? बे अनजालि, नों बया मोनाबा आं मोनसे खोथा बुङो। मा खोथा आदा? मानसिफोरजों बुंजाबाय थाख्लाय थु आंजोंनो। आं हाबा खालायगोन। दा मा सानो नोङो? दा मा खालामबावनाया मोजां जागोन आं? दा थांनायानो मोजां जागोन खोमा। दे होनबालाय जागोन दे। सेरेबखौ साबसे थांदिनि। तू हाबदो। बुरै दंना गैयालै? लाबोबाय बुरै। फै थु सिङाव थु। Này, xe ra lại trong cái phải. Apa dah salah yang redang sini sih? Hot. Saya sabar.
Mà cái summer nó thực sự phải sẽ vậy. Vậy vậy, đấy vậy. Đây sẽ đây. Bang. Hai mà nó bắt cái gì mà? Kami harusnya bingung banget kan tuh sama teman-teman. Biar dia di sana duduk sama. Berdisuan bah. Bang. Ani na mau bisa ke? Nani? Beksip sih mana nanya? Tot. Ini. Tot. Hai, nani. Oh nani. Ah, makin deh. Tang sa pray se pun apa? Yo. Belum. Nang le masih nang le. Jengori kami aku tambah nangge. Dem malai. Kenapa lu lihat Oh no. Apa mana kemarin bukan tur? Saya pun ngapa sih dia nonton bis pada gantong nani. Jeng thang sih apa sih? Cuci. Dem malai thang de. Dem balai. Thang de malai sao mà lần dia? Hei, saya pun ngapa sih? Ulang ke. Ini kenapa begini? De. Ada dia apa tuh? De. Ada yang masih di kamar di mana nanti? Oh. Siapa siapa dan dia? Ana nih, sedang skadda mabar. Kakalan dai sana. Jalbe bina buri bang grang grang nya thoke de jana so itang piau so ina.